Pulang kampung bacari durian. Jadi guys, hari Minggu pagi-pagi kita pe bapa se bangong kong pangge pa kita balia durian pa torang pe kobong. Ada kakuala kan dua, tiga. Jadi karena cuma sadiki depe buah, jadi masih boleh ja hitung, guys. Oh, ini so lama. Ini so lama lidah ciri. Mar bae masih bagus. Jadi guys, torang terakhir kali balia itu minggu lalu, makanya di satu minggu ini banyak durian yang so lama ciri. Bae lei belum busuk, guys. Dapat lagi, guys. Alah, so taambor ini. Ini so lama ciri ini. Nah, ini so selesai bapunggu, guys. Torang da dapa total samua, guys, tujuh biji. Nah, abis ini torang so mo pulang, guys. Lumayan, guys. Nah, ini so sampe di rumah, guys. Jadi, ta pe papa yang se kaluar tu durian, guys. Nah, setelah itu torang pi maso gereja. Pas pulang gereja, torang langsung gas. Jadi guys, sekian dulu ini cerita kita da pi kobong deng kita pe bapa. Sorry, ini cerita nda ada depe lucu. Nanti besok depe video lucu, guys, neh.